Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan at Joseph adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nangato ti arapaap ti kaayan ayat ko, kat kinabaalan nak nga isukat iti arapaap na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Joseph. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agpakpakasi akan kamara. Saan na kumamot na panawan? Saan na anas kan nga umadayo ka? Adamat trabaho? Kan adamat trabaho? Saan ka di pa nga umanay kan kalayta? Agdoble ti sweldok iti abroad. Kumpara iti sweldok dito'y Pilipinas, Joseph. Nadardarasa ka makaurnong. No iti abroad ti pagtrabahwak. Anya ka di pa lang ti sapulam iti biyag mo. Kayat ko ang makapatakder iti dakkel abalay. Kastamat tan apatakderak ni nanang iti bukod na abalay. Apagyanan dan tumatlaang ka ni Sylvia kabsat ko. No kastarod, kidawak nga agkalay satang umuna, sakbay nga agabrod ka. Pasensya kan, Joseph. Ngam awan pa'y plano ka makikalay sa. Anya? Agpili ka nga ron. Ti panagabrod mo, wano siyak. Awan makalapad kanyak iti arapaap ko, Joseph. Iso apasensya kan. Anya? No kasta, mas pilyam ti arapaap mo ngam siyak. Nalawag mo't siguro tinangag mo. Sa dino tinaggapuam, anak ko. Kinasaritak ni Mara nanang. May papankadimanan iti panagabrod na. O nanang, talaga disidido nga agabrod. Palubusa mo, anak ko. Apay asaan na akayat nga kasar kami nga umuna, sakbay nga agabrod. Saan mo napilitan? Anya nga ron ti maramidam. No saan na pa'y akayat ti makiasawa. Pinagpilit. Imparo panakit din anapatpatag ti arapaap ng umsyak. Iso nga ron asaan mo napilitan. Narigat mo no si katilapad iti arapaap na. No kasta, nag-flight gaya man ni manang mo. Wen manong, mas daawak nga rod. Apay asaan mo nga intulod? Manipod day di na udi pa nagsarita mi. Mabayin akong nagpakita ken ko na. Taapay matmanong. Pinagpilik no niya tinapatpatag. No ti panagabrod na wano siyak. Kinunana nga awan makalapad iti panagabrod na. Kiniddaw ko pa'y nagkalay sa kami nga umuna. Ngam di na kayat. Isu matlagayam asaan mo nga intulod? Gapoy tikas yung embakat tikabsat mo kanyak. Pinanunot ko a break kamin. Saan na ko nakayat? Gaputas siyak tilapad iti arapaap na. Awagam ani manang, kat kasaom. Saanan? Jakon kayat ariribo kan tikabsat mo. Total, sa anak mo't laan napatagkan ko ana. Iso ana say-saya at nga agwin naswas kami. Apay anak ka umay ka pare. Ipalagip ko laeng ti umadani na panagpabunyag ko pare. Ang mga numalipatam. Ay ubon kayan pare. Hanggang kasano na ito yan. Nagabrod mo't na ni Mara. Mas pinili na ti panagabrod na. Anya? Awan ka di ti mabalin amang proxy kan kwa na? Mabalin mo't siguro ti kabsat na. Ibagak turatan kan kwa na, bareng adawayana. Sige nga rod pare. Namnamaak ti umayo. Un pare, saan ka madanagan? Umayak nga umay. Sige, manong Joseph, umayak. Nawayak iti daytang aldaw. Agyaman ak Silvia. Pasensya ka na, ano may ramraman ka. Okay laeng, manong. Kinunammat anailistan ni manang, kasmay sa aninang. Di siya kunti mang proxy.
sukunan kan to nga rod inton Sabado. Okay ka dilaan kan ka ti makiangkas kanya kiti motor? Awan problema iti dayta, manong. Sige nga rod. Kat ulitak tagyaman kan ka, ading. Pasensyakan pare, ngam naskan ngagpakada kamin. Sana mabalin na marabyan ni Silvia. Pasensyakan pare. Jak mo tin nasangot tin nakiamam mo iti kabsat ni Mara. Ket agyaman ka iti idadar ayo. Awan anyaman na, manong. Amom, napimpintas ka ngam ni Mara. Mas bagay kayo ko ni Joseph. Uy, sikawat pare. Ang mga nuliklikan ako ni Silvia, gapo ito deta nga ibagpagam. Pasensyakan na Silvia. Ngam, ibagbagak lang mo ti agpaiso. Okay lang, manong. Sige, agpakada kamin. Okay. Tagan-anad kayo. Agyaman na kiti panangitulod mo kanyak, manong Joseph. Amangan no kayat mo ti dumanon di tabalay. Agkape-kapay. Okay ka dilang? Ang mga no makadisturbo ak. Saan, manong? Amangan no nakaturugan ni nanang. Pag-istoryahan tamutan, Sige man nga ron. Oh, at iti kape, manong. Nalalain kang agtimpla ti kapit ngam ni Mara. Sika manong, ipulong ka ni Manang Mara. Ura ipulong nak. Awan mo't lang bibiyang nan kanyak. Talaga ka di nga awanan communication nyo? Saan ko nariribukan ti kapsat mo? Intad kong ti waya-waya kan ko na. Apay, Manong Joseph, saan ka kadi amasayangan ka ni Manang ko? Iso ti saan anasayangan kanyak. Ay, gaya, Manong. Tangay adamat motor mo, mabalin ka di amakisyerak latan iti krudo, tadagasan nakalpasan ti trabaho. Nagninamot ngamit ti arkila ti tricycle. Isupay ko madya matipid ko. Anya ti oras ti out mo aya iti trabaho? 6 o'clock. Sige. Awan problema. Dagasan ka, nga oray saan ka amakishare iti krudo. Ay, saan Makisyerak, Manong. No saan mo nga awatan ti share ko, sa anak laangan amakiangkas iti motor mo. Anya? Nagsweldo ak ita. Iso asakbay nga agawid ta. Ilibre ka, Manong Joseph. Ngam iti simple la ang apanganan Ngam the best ti beef paris da ijay. Nagado ti customer da. Talaga? Amom, nagdakkel ti nagdumaan nyo ka ni Mara. Sika, simple lang. Idinto ni Mara, saan na kaya ti sumrek ti panganan nga ado ti tao na? Talaga akas dyan ni Manang Mara. Masulit, nang runa no ado ti tao. Saan na akayat ti makilin natlat? Uray gayam agkabsat kayo. Adulat ta ti nagdumaan nyo. Talaga akas ta, Manong. Saan nga agpapada ti ugali, dagiti agkakabsat? O anya, naimas ka di matlaang ti makan dito Anya ti makulam. Isumot lagayam nga do ti customer da. Talaga na imas. Kunak tumat kat ama gusto Agsublitan tumanan dito Ilibri kan tumat. Oh, anda kamit gayam dito Si Kamat Gayam, Luna. Naka-order ka din? Wen, mabalin ka diti makitugaw kada kanyo? Wen umay ka dito'y abay ko. Ay, wen Gayam. Ni Joseph. Amumot siguro. Ti boyfriend ni Manang mo. Saan itan? Anya? Break kayon? Kaslakastan. Kat ina, ni ka din Sylvia, ti girlfriend mo? Anya ka kadi, Luna. Saan mo manan amalaplap danday tangiwat mo? Sorry naman, agdamdamag aklaang mo't.
Saan kami pa'y nga agayan ayat? Saan pa'y? Nukas na. Adda planom nga agaram kini Silvia? Mabalin ka di, Luna. Agtugaw kan dito'y abay ko. Kat urayam ti order mo. Saan kan asumana Damag ko akanayon mo kano nga itulod ti kabisat ni Mara. Agar-aram ka kadi ti kabisat ni Mara. Saan nanang? Kinunana nga minasukunag. Mangmang dyan iti panggasolina. Saan ba't ngaglugan no saan kong awatan ti Sierna? Kat, kumusta kayon kan ni Mara? Inted kong ti waya-waya ni Mara, nanang. Ha? Kat ita, agayat ka iti kabsat na, kasta ka day. Saan ko matamay baga nga agayatak ken ko, ana? Ngam, adudag iti nagdumaan da ka ni Mara. Ni Silvia, simple lang. Naragsakan iti anyaman na banag nga daken ko, ana. Sana kas ka ni Mara. Kasanon, no iti kinabayag ti panagkuykuyog yaw, kat matnag tiriknam kan kuana. Dakas ka dino bilang, nana? Anyan to nga iti marik na ni Mara, no maamuan na. Tsaka mo, nana. Ngam parang kunak, nalipatan na kon ni Mara. Dandarigaya man malpas ti patpatakter ni manang mo balay na. Wan, ininutan amatungpal ti arapaap na. Amo na ka din ti may papan ka data? Saan ko pa yung imbagbaga? Saan mo't nga agdamdamag may papankan ka? Kano ka di ti panagawid na? Dandanin. Talubulan pa'y ti palabsan. Saan na ka nga taa kaungat no maamuan na asyakon ti boyfriend mo? Apay ko mga agungat. Saan ka di akinunamot asaan mon akayat ni Manang Mara? Wen, ngam amangan nulapdan na ka ama ki ayan ayat kanyak. Saan mo't siguro? Nasayaat lang no kasta. Basta no niya tinagtulagan ta, iso ko mati masurot, ha? May sapay atawa na panagurnong ko, mabalintan ton ti agkalaysa. Di ka madanagan. Tung palek noan niya tinagtulagan ta. Panagkunak. Naskan akasaritang pay ni Manang. Amok nga adda sakit tinakam na kanyak. Taapay mat. Gaputa inagaw ka kanukan ko na. Imbes kano ang maayos ti relasyon nyo. Saanan? Gaputa adda ak abim malaet itinagbaetan nyo. O sige. Di ka madanagan, nakasaok ti kabsat mo. Kasano dawan na nga agsinublan kayo? Kasano akuan? Si kanti ay ayatag, Silvia. No nyaman ti nagtulagan ta. Isulat ta ti masurot. Awan mabaliwan. Ita, anya ti kayat mo nga ibaga, Joseph. Ti ka di may papan iti pananggulib mo kanyak. Nagabrunak, para matlaang iti masakbayan ta, ngam anya ti naramid mo. Anya ti kiniddaw ko ken ka, sakbay nga agabrod ka. Saan ka di akinunak nga agkalay sa ta? Ngam saan mo akinayat? Iso asaan mo nga ibaga para kadata ti panagabrod mo? No kasta, mas pilyam ni Silvia ngam iti siyak. Ni Silvia itanti ay ayatag. Inted kon ti wayawayam. Manipod pinilim ti arapa mo. Anapat patag ti panagabrod mo ngam siyak. Isa pang asim, ited bumutan ti wayawayak. Ni Silvia ti kayat ko nga ikalaysa. Nagsakit, Joseph. Tiamok, adda ka payasang petak. Tiamok, syaklat na ti ayayatan. Ngam saan matgaya man. Kat tinasakit. Ti mismo payakabsat ko tinangisukatam kanyak.
Pasensya ka. Saan ko maababalawan no na ibaw ing tiriknak iti kabsat mo? Gaputaawan mo't imbaga mga orayan ka. No di kat kinunam nga awan makalapad iti panagabrod mo. Kan saan mo akayat ti makikalay sa kanya? Gaputa ti kayat ko. Iti panagsublik, ti panagkalaysata. Kayat ko ti bongga ka, Sir Joseph. Amo kasan mo amay paay kanyak. Iso akayat ko asyak ti mga ramid iti pamuspusan. Apay nga asan mo nga imbaga kanyak dahi ti aplanom. Gaputa no ibagakkan ka. Amo kasan ka nga umanugot asyak ti gastos iti kasarta. Sorry. Ngam ni Silvia itan ti biyag ko. Nagsakit na panunutan. Ngam na dahi ti desisyon mo. Awanan maramidak. Nagsubling arod ni Mara iji abroad. Amok anasaktan unay. Gapu ta insukat ko. Ket nipay Silvia akabsat na tinangisukatak kenkwana. Ngam awan mabalin ko tatalagaan ni Silvia itan ti ay ayatek. Ket iso ti kalaysak. Tuy pagayam mo, Joseph. Agyaman akpagam Joseph iti daytoy apakasaritaam. Pudno akasla na alas akitain. Nga isukat mo ti kayan ayat mo iti mismo akabsat na. Ngam tay kunadan, agduduma ti wagas para iti tunggal maysa. Tapno masarakam ti talaga aparaken ka. Ket sapay la kumamet kini Mara, asigud akayan ayat mo, sapay la kuma, ta masarakan namat ti talaga aparaken kuana. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Joseph. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.